नाम? अमर है। पिता का नाम? संजय। और आपका? हाँ? छोटे लाल। ये कहाँ से लेके आए? तिलैया मोड़ पे बाइक लेके आए थे। बाइक लेकर आकर गाड़ी खड़ा कर दिए। कितना पेटी है इसमें माल? क्या सर? कितना पेटी है? हमको पता नहीं। Je koktwma, khokjak koktwmani bisingtwi de aboni sama mal romani. Chwng normally sob somoi chwng lama o National Highway NH 8 o chwng checking asogo. Vehicle checking abo normal duty. I normal duty ni somoyo chwng tamo chwng kichu gari suspected gari kichu, jemon specially container. Agebo manjakha, agebo chwng romkha ekle container gari rokno. Tini taisa ekle romwi chakha, jokhon chwng stop khlaikha, aphuru a container ni driver gari ni nokhorwi, jokhon chwng stop khlaikha, bo nokhorwi kharkha. Kharkha bono thangwi chwng khaiwi, o Longtrai, Longtrai hatai ni tola o rom. Public bo help khlaikha chwngno. Tei abono ekle tubui phaikha borokno iro taisa, tubui abo sungkha tama tong. Tei borok kirijak bai tongkha. Kirimani pore abo last e borok saka je iro borok aro kisu ganja tongo. Bwswk ma koi packet aswk sir? Ganja abo o je container gari bisingo, a bisingo tai kisa borok chamber khlaiwi, tai kisa lohani chamber khlaiwi abo borok a bisingo huiwi twlangna naikha. Kintu twi jo khulukmani pore chwng abono khulukkha, khulugwi naimani pore abo total 121 packet manjakha. Abo ontoto prai 1500 kg hai total, total. Market o aboni rang morok bwswk rok nai? Total value ontoto 2 koti. 2 koti ni malik. Tabuk jora malik sabo sai de mankha? Malik to saimaya kho chwng, kintu driver rokno, khoroknwi driver, hoito khoroksa driver, khoroksa assistant wngnani mano, borokno chwng tabuk mane detain khlaikha, tei further to thana se action nanai, tei thana ni thani hand over khlaikha ta. Sir, bo malkhung mo, malkhung ni number tei no mo bo PS ni under o kwlaijak o thai? I malkhung ni number hinkhe no NL 01 Q 7137, 35, sorry. Sir, obo bo PS ni under o kwlaijak? Ibo Ambassa, Ambassa police station ni under o kwlaio.